Aduh, berisik banget sih. Kalau batuk ditahan dikit dong. Kasihan tuh suami saya lagi sakit gigi. Ditahan gimana, orang tenggorokan saya gatel banget nih. Pokoknya saya nggak mau tahu. Suara batuk kamu nggak enak didengar. Batuk-batuk aja dilarang, harus cari solusinya ini kan. Wah, kalau pakai air jahe hangat pasti tenggorokan saya gak gatal lagi. Bang, izin batuk bang. Suara batuk saya udah enak didengar kok. Wih, enak juga suara batuknya, Pak. Iya mas, sakit gigi bapak juga langsung sembuh dengan suara batuknya. Mantap.